naende mwancho murigereria ekero gwatororiga tuli babirega na wakili ito George Morara Akuma igomanyanga Richiko Thursday imeng'oa nanga takama tumechelewa kidogo. Ni kwamba usafiri norocha mangana iyo koruga point 1 point B and bagotabanga better late than never igobono ikiranire igotwa kangambia mono alia story aligiriri tikulia rero ntu akengambia mono na itakuwa kwa faida yako sana igobono mwancho muligiriria ekero koragenda se mitandao no tuligalia Ndizi TV News digital nsema ya Facebook na bogo YouTube Ndizi TV News and na bogo Twitter at Ndizi TV News SMS number na irigorabwo ase TV yao topic to chukwana na litikulia rero nego konye yakobwato kubulia kubwato commenta you can do that wethera se number yesimi irigorokabwo ase TV yao wose 0792 192834 egere tukwane aso wamo mashabiki bali bimorobelio Richiko Samson Oroswa korochinse cha machoge ya chache Dr. Nyosimi korunyanchwa ni maete uko kwa TV yako mashabiki korunyatie ko galia abanchi Richiko miririo muswati naro ronero anchete karoro wakili igagote banga anasikia vizuri gobono ikaransa moike tuchukukwanira amange twabere tukwanira mangana amange igoro yebiginga osamangana ya maremo tokate bantu gukura korende wiki ya itantu atema tokarabeka gabo koma egontora beke full stop ikiagera ekiringe ntokigendrete on and on korende litikulia rero twataka toraegira ekatiba yense ya Kenya nko igutole articles toigwa chapters abumbali abamanyi our learned friends no bamanya tamangana ayo korende na into tutaite batu bagere egere tumanya mangere tukuchikuligeria article 23 of the Constitution of Kenya torengana kiegoteba wakili atoigorere asenchira yobekirano eyego kwanera igoro ya authority of courts to uphold and enforce the Bill of Rights. Ndumetanga kero muntu nabwa toboene bwaye ekero tuachage tumorobele na wakili litangani kigima na totebetie about Bill of Rights kurende na ende tuebire. It was long time ago igo banachiko totebina kibigambero bibwato kobwa aso korate ni ebinto gete osekogendereria ebinto gete asa mangana yobwene bwa mwanya bantu wose Bill of Rights igo bono mwanchi mulire karanso ike. This is a topic worth it, watch it egere gokonye ase obugima bwaonga na kibigambero bibwate chinguru asense ya Kenya. Igo karibu sana kurubono iga mpaka chikoroga chinze isato chimambia ya bono wakili. Karibu. Asante. You look amazing. Thank you, ma'am. The tie, the suit. Thank you. Asante. Yeah. Karibu sana. Naende pole ase ukonyorwa kulende tuwakiranya sambia wekira se studio. Nabo gotebi mwancho muligeria for the first timers mbarororo tubwata mashabiki banga bange abageni. You can mention your name egera tumanye guchaka. Mbiyamona Sara, mbiyamona se management ya Ndizi TV. Yes. And mbiyamona sabancho abaligereria nabategereria muri chingongo chonsi inye chiensengima. Yes. Samarieta George Morara Akuma umowakili wa mangana ye katiba, kifamilia, sheria asomo chiobo songo na Nairobi. Yeah. Na ngokoreria se company ya Maosa and Company Advocates. Mbiyamona asukongaligani. Yes. Na ande gwa ntuarenga wiki area. Yeah, kwanera mangana ya amalemo. Tuwatebankorate nene torake. Neri boli ndi alengo kurwa se abande bakuboli gore ya Bill of Rights. Tuchambwe ebintu bibere bitatu biraseke katiba. Yes. So lero nero nachire tuligererie asituraikere. Yes. Tutaendelea tena. Asante sana mwanchi muligeria wakili George Morara Akuma aiga nkonyeroke jurisdiction. All right, that name. Jurisdiction. Jurisdiction. Anjo murigereria awalieta ande na murieta makongo kulenderende tunakubali. Jurisdiction. Yes, na alibwadirago. I'm right. Yeah, you're right. My producer haya hiyo ni mbaya hiyo umesema sio hivyo. Hapa sio hivyo. Asante sana. Leo wacha tusome katiba. Leo wacha tufundishwe katiba. Wakili, Article 23 of the Constitution of Kenya, authority of courts to uphold and enforce the Bill of Rights.
take us through that so that we tonyore a content yekati umetana bana yomuntu manyete article 10 article 15 but ntomanyeti ase ukuyigorerwa senchira yobekera so that no kwana kwanyoranga no what that knowledge you can challenge umuntu gotumika ekipengele ekyo yekatiba litanga ni sara umanyete oso umwanchwa amanyete usinanche manyete na a court chinsagi ni sato ase serikali nsagi executive yore president ama waziri ne nchira yo gotenenerense nsagi ya kabere yere judiciary what a chief justice a deputy chief justice aba judge be supreme court court of appeal high court ne magistrate court ne kadhi ne tribunal na ya nsagi ya gatatu ya aba legislature what a speaker of the senate speaker of the national assembly members of parliament na ndiye amanya utrimbo kanse ya na county assemblies union legislature. All right. Now article 23 you kwana gore ya bill of rights. Bill of rights basically ne nobo sibole boli bweito ekegingi kyobo sibole bweito so ekegingi kyobo sibole bweito kekera se katiba na kikebwento kobege zingizio ose ase to wetora ose ase to gotenenera ase okoreria we katiba yiko. So a bill of rights is very important as a Kenyan skia okorwa sekera yituko. A bill of rights nereriye. Bill of rights na obosibole boli toire. Ebintu biri twanchere na Unomo Kenya. Tomanyete na obo chinguru chienseye igo chions pigo chibekira asetore yani the sovereignty of the country igera se citizens. Citizens ni nto abananchi. So bill of rights yesungogete na era kogera sobo menyi bweito no bokorere bweito kulingana neke katiba ebe boronge. So the bill of rights na no obosibole obobogo wasasima obosibole bwoko bogo kwana expression obosibole bwogo komenyandonsi obosibole bwogo kora ebintu biri bitakeire bikorwa asoboronge bweke katiba inaro bill of rights naboko bibanga kurugoro igoro bakanse muntu tayo bwatari bagari yo gutanga gusasima ene katiba yancheretebo so gusasima kwao aye no mo pentecostal aye no mo adventista aye no mo catholic aye no mo islam aye no mo buddha yege oigoreire na ndo wancheire eke katiba muntu tayo gochache goko gutanga bona bill of rights yeye ama sibora yarure na no ogo koreria na bego ikirasi gete kwanyora omonto gete gose egetengo gete gose institution gete gose serikali yenyene ya chire gatiga goko butora ya soananire gotanga kwegokia nechi right yechi chao chinguru che katiberuete busiborobe katiberuete rights na freedoms chiko ndamu fundamental rights na freedom iyo chiko ndamu so bona ye 23 yego chira yacha gukwana na the high court yebwate chinguru jurisdiction yani ogokoreria within them asechire lakibone high court yeye high court ni nereriye high court eyabona twakwa na 23 na high court nere bwate chinguru choko okorenda unobokorerio bwakori ruboro kuringana ne katiba munetebete butangi butayo bonde bonse gutanga gutayo gusogozuiwa gusogokanigwa konde bwense bono kwamanya kwira na maiga kwebori high court ye gukwana article 23 ye gukwana high court ingento keke high court ne court enene ebwate libaga dio gotenenera mangana yo bosibole ne no bokorerio bo
na high court yeye ng'ayia se katiba erikire katiba yote base article 165 na high court nero sigwe noche katiba yoka nero roseti high court lakini era nansia tena Richiko ndiro sigune parliament high court yeye etwara bajaji be namba bune etakeire ne Richikerio right so high court nereriye chikota sense ya Kenya go tubati chikota chobokoreri go chire chikota tuchakere igorogoro omonene bwe chikota ose judiciary garo mo chief justice yes no mo deputy chief justice na abajaji bande ba formu ento ko gune supreme court ina court yegoro kabisa supreme court yokoreria as a petition yobo president na go interpret kende gyonsi yeke katiba aya toche court ya kabere yere court of appeal a court of appeal nero gebwate jurisdiction oso obokoreri bwaye ekereki kiarure ko runsense getarana chwa nero yekase gari yake nacha omoerio bono onye kerege usikanete no bokoreri bwa eke katiba gosebwa abantu abananchi abange nariege ntekera anda se Supreme Court otherwise binde bia person obunebi nebi bia abantu biko da Supreme Court amachiko garo setugwe erinde tange omosongomana se Supreme Court ebina bibo bi cholerana so akeruko arure court of appeal wache high court high court nere bwato bokoreri obonene ebwata mangana onsipia ku Richiko chinse na ande ne bwate gentuko kuna original jurisdiction original na obokoreri bweli tangani wa mangana buna ya bill of rights court nere ile chinguru ne katiba so high court yagotega rebi na biruete kuruchi court echinsinene kokoro high court gondore chief magistrate court echibono chibagaine kwa chief magistrate principal magistrate senior resident magistrate echo kwa manya gochanto bate chikadi court kwa manya gochanto bate chi tribunal tuachiera setega kerogete so bona high court buna katiba yagoteba nere bekire muno umuskari mune watchman ya bill of rights nere bwento kurigena ekero chitaikeraniri oyo taichikeraneti noyo high court nere gotwara ebwate chinguru choko bekereke manyererio na neke kebwento gokorwa nchera kiye high court ya gokora boyo high court na bekorwa uamuzi yogo tenenia kiriye gokoru gitaringaneti ige bwate chi asege songo tota injunctive power chinguru chogo tenenia injunctive ego tenenia onya nogo tenenwa ba nto bwate kina gete karogete tari na kwana igaga ninsigete obo Kristo lakini nto bwate kina obosibori bwo gusasima boro asekatiba itakanye totore skuru gete yakane ti omwana gete ta ende skuru asenge chabe gete abwate abegete egetamba ke edini yabo ye Islam high court kana chana neri goso tumwendo tanga monto ne bwonso obosibori bwa Kenya so injunction no gotangia eskuru eria goso monto yo okore gento gete goso gotangia ndete gokor boronge bono mna somubika no asili ni wakili nara se gazeti ya The Daily Nation nga ekegambero kia employment and the labor relations court ya tangete umorobilio bwe kyombekia SRC wacha ko enact yani wacha ko kona chema sahara ya bali ba ECD kwenye bachakiro korosie circular bachiko na cha bali mwabu so ili suspend igo is the same thing kyo nabo bono high court kare ya terwe okoboria oseri la lamiko sekina ya soirwo kelinganete no bosibole ne right yo mondo high court ye kwanda yaringoria katiba litangani interpretation ya katiba katiba na romo singi okende gyonsi Richiko ni ndiro nsira sense yito so high court ye kurari ne katiba ngiye goteba high court ye na obo kene mboro aya obo okorengana nkoro equity emanya kurigereria ase ogoikera ninkoro
aso mwananchi oyo bwense ya Kenya. Okay. So a high court igegocha yagayana yabek na begocha declare a declaration na kwa na go injunction na andi kwa manya gocha ntubwate declaration na kere high court eko na check na yata na eke iko bwende okoruga dingana ndire diarenge diabeira ase mutuna maega ase ense yote ya Kenya na egente ke kiarenge yo okoboria na igoro yo obokoreri bwegasi obokoreri bwegasi ense ya Kenya no obokoreri obwegasi no bwa amabagaya abantu bachorire atari aseke katiba bono ntoroche na high court yaberige gutangasa tinda tukogenda guchima nkwana marieta ya mabagayo high court ega declare na oyobore ti oyosote kineke na bwatari ibaga kere ibageri richorire gasie ya bekuru nyagete gasie yesara abege tuna naye otenene teke te yanche iriase ekekatiba ichiko ndio riense ya Kenya yancherete gasie yukobekwa na ayobekwa gasie yu so kotige kobeke a declaration na oyo osote kineke na mbu yaboretie na ande na ncheire ne Richiko na ande kiaboreti na ekene ine declaration togoteba igonge a court can grant appropriate relief as a atikogete ya chire osobo enegete bua chiru mamincha na rekoirania so number 1 is through declarations declaration ine ndangani declaration ejo kana kere enyene ekona chekina otosomia usugutubeka boronge neke na bomwage koleteiga lakini ngebwente kobaiga ekebwente kabeiga na iga kulingana naki nekatiba kulingana ne Richiko bone yege gocha muneria yokorotota na kuringoria na gutubeka boronge na ekatiba ya gotebaiga Richiko riatebaiga lakini no mwakoleteiga bas high court ne bwateri bagari yokuru injunction na kwana injunction no gutenenia injunction no gutenenia example ta toko kwa bona iga muna torega ekina nkere kya bere Mombasa miake menge sana kya aga asigete uchimba madini arenge lakini effect ye bintu byari gutumeko biga affect abantu bari baro kiafya so abagaswa ne high court kana chekina na ababaswa tekina babwateri boriri bwante ko address ne high court na krobaru riebori ri ko address ne court ekanyona rigo sondi akoretwe asegasi activity ya akoretwe ya mining aya bono tome kwanda egatenenia gente kinga gendra okorwa sagu kere ngo affect kere obomoyo na afya kere obomoyo health yao ne right yao bwate yeke katiba togende gyakana gyatatu ya high court ke bwate chinguru choko order compensation uso gwakano ekine kikirkia Mombasa high court karua order abantu aba beta affected na effect ye mining ya koretwa bakanuchi billion chikarange ibere ekenkie kamono ekekoro ku compensation ne ogwaka nukurugo kuruegwa ase omonto osabanto bali bakunire negento gete compensation egere ase enchera yo gwakano eke feda ose chibesa geteme kubaira ni ase babwenata koba osase barenge nkwanyu ubuyega compensation no gwakanwa gokuruegwa no ko gokuruegwa ase order ye court court yakore sabu yatena abantu abaigamba beta affected negenteke ne magnitude effect yega na bekere tanga chi million ibere abantu abatiga bakanuchi base chiaba okay na chibase chibagwakanwa ne cyuko bairani ase barenge
Gusiko bakora babe boronge ase bale bono iga. Yes, yes. Aseki ebe se batumie asokorosia amazingara ali yabo. Ebe se batumie kweruaria asamarwaira ya banyorete. Ebe se batumie kwe mudu okuchandiko ko bachandikire ngakeye. Na inere a reason ya conversation. Na conversation na kare abera order ne high court. Yes. Igere ye effect yoko oko mitigate oko irani abantu abagusoma ontoyo. All right. Aira ne boronge asabwente ko basarenge. Okay. All right. Igo court na beko eko make abantu babe compensated. Ngaki tora kwane ekere court na ende maybe ekuru ya order omonto iraniriwe nibo yae guseni chibesa chiae oiraniriwu. How does that happen? Kanya orole ngosene ki negeto mondo osa achibesa chiae chikairwa baadaye andu iraniriwu that amount. Umayete okoiranirwa nkore ekotiera order na oakanebesa eyekwairete eyugere refund wose oso oko solve issue yera sekina yogo koirania okoiranir kirkiao. Okay. Noroche ekene kiao kiarenge okoiranirwe yabona kikwaboria conversation tikiarenge kiao conversation no uamuzi ya court yogo kwa ogugwakana yokururi baga oakanwe erinde ko make oira nase kwarenge gusego konye gagasore obebuya in a conversation. All right. I'm getting you now. Tumeze somanchu muligelia nere nagenda tukutubwatia kabisa. Ekerto genda tukosome katiba article 23 of the constitution ngana kie court na beko twara chinguru gete choko uphold na ko enforce the bill of rights na tomanya bill of rights no bwene bulio ire ne katiba no bwato bwene bugoza sima no bwato bwene freedom of expression no bwato freedom of association, freedom to privacy antomba ndevinga Wakili agochara aligereria data privacy ekoranto bwate privacy itubuno bosibole ase katiba ose digital rights ayonsi nto chituli manchumule kolende gendrago to bwatanya ko bwato ko bolia igoro ya authority of courts amana mangana bill of rights na boko tumali bodi ya wetra sena baisi miyere gabwa TV yao na boko pongezeke pindi onye you are getting this information for the first time na ende ogendere gutosire wetra na senchira yemitandao tuli na Wakili George Morara wakuma tokolingolia na ku understand katiba yana constitution yani tu akorea tere mpaka nyumba mwao gabo weteregeta sedikia Ndizi TV Wakili ito akoyegare yange koti ne bwate chinguru kwaigwa nabeko beke injunction nabeko compensation nabeko toka gatie bintu bide ona declaration nero nabeko declare ngeke mwagora this way ngiagwenete okoruiga yokiwenete gokoru this way. Yes, tuendelee Wakili. Declaration also naboko genda togenda mata ake mutu wake declaration nabeko ona richikeri ndilinganeti na katiba amachiko naro ataikwambatana ne katiba. All right. Ayarengo konyore katiba yenye taracha yeah. So nabotora abe bintu bire tokora ose bintu to bwate to igenete namboronge bire lakini ebintu ebi byagenda gochi mutu wake byareta ogota ambatana ne katiba. So a high court nabekuru chiode chekurwa igochire to the extent yogotabo na eke yomwage korete asoko egena na Richiko lakini Richikeri ndichiete isiko ye okoruri baga die katiba aya boneke example ngokoneke noroche parliament mtu atwa romo omuvurutano kurweka romo chief justice omosike mustafu justice Maraga. Yes. Nto bwate gorege nteko kuna 2/3 gender rule yes. Parliament ekoti anyane nero yana chete egatana goika 2/3 eikerani gwe bune katiba egoteba
lakini aso okole rwito chikura chigakwa aba member bagasochi parliament ntwe togendete ko bagarie parliament osobo kole rwe parliament speaker tabetana mbere kwa mbere biyatole president yero etabeta mbele kwa mbele biyatole lakini ekoti gagoteba ya parliament yo ba member abu no bale magu bonse mugasene gukore egasi ekatiba nyanjerete lakini ekatiba nande gaga yakanire nabantu muri maria basubati mbarabo roba isanete enamberia. All right. Aso kurigire kwa ona kiromo Kenya parliament wote kiromo ndaro chembuyere kiromo ndaro lakini parliament ne bate problem 2/3 gender rule nduraikirana that's true nduraikirana yebono igo tuwe bisete aso kwege na mnambu yatore lakini ase again ekemo keria Kenya taraikirani ose katibe tarasikwa ne rule yeriye parliament oende chinse chinde chitosungugetega Rwanda igiyetane tie kagenda mpaka a half teri nonyen 2/3 chinse chinyinge yo chibwate chiatembre sana kurwani nchira yo goikerania representation ebwata nene ekatiba bunegoteba osetani so e court yoka nere bwate chinguru chinande ye tangasire ye pronounce as far as that is concerned bona se challenge here e court ye high court usekere kuna cha ekineke kia bill of rights e court ne sikire e court ne genire e court aye kuna cha nguikana ni gware e yebono gano turatere tamatobe. This is where the problem is. Ano matobe tulime kiegere asoko na chakoria a court a high court ekere a bill of rights article 23 a bill of rights igere nyanja enyanje bwate obosibole bwito ne namabaga ayarure ne katiba lakini bono asense yeto ya Kenya igo turaikirane ekero tokurute ne kionge kuru ekionga roche tobwate kera chinsu chionse magagonsi ayare katiba yonse bonde gento to abere chinga kichinyinge asense yeto ya Kenya gese katiba ya better enacted kurwa somosike ayati Mwai Kibaki igo togos rute kionga lakini bono to bwate chi amagago tutige chinsu chini tutige bioto biro ya yo tubwante kubwata Beyonce yani tobe aba okoegena na gwanchera ne katiba yonse. All right. Thank you so much. Kolende nari kuboli Musa omale ngaya kuro matongezi diebo chogembo ikoba road agotabe katiba neta abantu libagali okwandamana kolende serikali eria ere asama Moraka yatanga igobona serikali nigere no kubwa gwetane Richiko bononya serikali ere no kubwa gwetane Richiko bono ngai bono turanyore oboene na bagukubulia igo ne kwa Musa omale Musa high court yatangasete moisonde nande ngo konyori na omujaji ningo onachete kinekyo Justice Edwin Ongodi na anachete na gotanga amandamano de teri ase okoruri baga ryobosibole bweke katiba maandamano igancheire picketing igancheire koire petition ase authorities igancheire neke katiba ekigetancheire ne katiba no gokora maandamano ayabwate chisegi na violence katiba article 37 gotana ogokora amandamano ase omorembe so serikali ero ose serikali erache ose serikali ya endeyonsi ya ruro etasigete aba Kenya koandamana eyugere isiko ye katiba tesigete katiba okay ochimotwe
igoto bwente gutwara ogosike katiba na kururi bagarira seke katiba lakini aso bwoba wikia mwanya bantu na kyo serikali yeko gose serikali yero bono ekogenda nero ko mamincha yeke katiba igondoche igongegene teiga na aba nainchi bali kwancherwa bali maandamano kuna alitwarora a South Africa bagutara ryo kapara bagenda bakorera asigete bautubiwe naba biongozi byabo asete yo torarore nibe gusareka usigede yonse nande bakoira itukurigima buna toroche ko bamandamano aya yesege riswari riro mochimotwe ninche naye turancherane ekatiba yeito Toye chinguru. Tonye chinguru. Tobuati bunego tema. Sobokoredi. Asante. Musa Omarengaya, asante. Nkorengi wakili amerudisha. Samson Oroswa, your number 1 fan. Kwa machoge chache ugembo. Agotebanga karibu sana wakili. We are happy to see you. Wanera ukubolinga kulingana na sheria. Are there any other ways of expressing other than protesting? If there is, please share with us. Onye chinchira chinde nchirororo weta nenda mandamano Mora Express asoko kolalamikira gocha serikali uriyo bokorere. Are there another means? Yes, nchiro. Eyere rais kabisa ande rengia. Iyo bwente kobe yoko write a petition. Kuri kanse mwende moruri sakara. Moruri sakara osege tabu as authority. Lakini ngi yako base Kenya. Risakari iri guchwele kuri yatandu ria tutu. Yabe ko shiroda imeyarisia. Bono aba Kenya baikirase batabwati okoegena asokurika chi petition. Ntwanchere go picket to ikaranse to tebente go kora gento gete eyugero mogomo bogo kwerina gusogwetanga lakini ebibyo birakora usembere ikirania ukogani kwa banainchi ekero batete gento geta sense yetu ya Kenya na kiya berere bono eroche kaine na ekera abantu bandamanire bago kane gento yaletira mabadiliko eskuru ya monere umwako yonoka yongo yo gatatu abana abanyaruka bangete gotegerere ki baroche na ego bagudulumiwa no mwalimu abo monene nebintu biko base skuru abana bakaimuka maambirio kabagasoka uchigita rio coachesco ngiki abeta se skuru eria tonyorete kabisa nduna bakenya eskuru erio mwalimu oyo monene akarusiwo changes zigakorwa abana bali baroro badaye ekero bakorere tu amaujiano bagatebe skuru yabeire buya oroche tari muna abana abambaga chire nka batebi ya bible ya abana bali babete documented bali kwanda batebi ya bible na bintu manga tari buye skuru abaibuli bacha ba complain akiri changes inchikorire abana bali ekero bamwete mambieria yamo bagasoka ojiskuriyoka nari no ene nsenge mayete korona amangana na ara mabegari so maandamano neria ogosomi ukubwente kobo civic education nare konyora ribaga no ninje nabona ngo ikaransi no nabarai bande badena maandamano tari magena tokuruta ya maandamano nyegi nkwanda maandamano twakorera maandamano abawakili abawakili twakoreta maandamano manene sana asense ya Kenya ekero yo moito Willy Kimani aitetu Willy Kimani gaitetu tugatika chi egasieto yonse oma togotika kwenda kotini ritukerimo igo mwatene niriense nekegambe ebigambero byonse igo tuatenene tiense ebigambero byonse spirit kurigima tukandamana ntwarute tamagena no inki tware goteba tware gotena justice ekorwe inki twandamanirete turambori swariye usoyo ndigerete turambori swariye ukuandamana goito kwarenga sekerenge kemo abantu baitete Willy Kimani naba bande mwendo na montere borubwe taxi naba skari omuskari yo baitete nando muntu gochungusa ningo no muskari police na DCI naba skari ntu amwate koege na konyo twaro na investigation yeye ekineke ngo keri kunywa machi so amandamana ito igarenge na tusugume na goika kirege gyakoru boronge na omo helio oyo no mutienyo yo moetire
Orio itete Willy Kimani bali ba usikane tuno goita Willy Kimani omu advocate munanche tokorera mbaka rero tigete family yense nini ba dibiwa oyo mo relimani orio usinekanete agatumwa abuturwe motwe agatumwa kinyonga amanda manari garenge ego twarenge togusukuma na obo riani obo mbochu buri imense police ya tete serie kine kikyo yo moito kure tigage koruboronge uchunguzi ya koruboronge kiregento na kitwabwere kine ebina ne binge byagure asenge cy'abantu batakore iri boronge justice that is served properly. In other words, Wakili what tepinga amandamano wikabe ayomorembe mwakoreta amandamano munaba wakili morze timagena aba limunkorora tulengo korabali they don't throw stones abanyagitari nkorora tuli some of them nabo kwanyoranga nabo rakirirende nabarabungo korabara amandamano every group yaba Kenya Civil Society of Kenya ngo korabara amandamano achi organization gochi kadha igobononga ekatiba teanchireti amandamano atabwatyo mulembe abwate chiburaburu na aroke kanete kolende ne anchirete nga a peaceful demonstrations picketing and such like and abachigo na omo Kenya na abwateri bageli kolenga ne katiba buna wakili atabire article 37 of the constitution to chitranya ali bagana ende arara ye elaborate kolende Samson Oroswa kwanyolrenga through petition is one way again you will express buna Kenya egere kobeka amalalamisha ino Jeffrey Onyancha nerne lishabikiria amorobelio Richiko korota baka ende no munyagitari agoteba good morning salimia sana wakili he looks smart. Thank you so much for the advice. Wonera kubolinga of recent tunaona wanasiasa wanatumia matamshi mabaya katika mitandao kwenye runinga awatebanga some of the politicians speeches nchiringia. Is there any limitations to this freedom for example ya expression katiba ne bwate limitation omoso muntao kwanuika because kurangana Jeffrey Onyancha agotebanga matamshi ya baadhi ya wanasiasa inaweza haribu nchi yetu ya Kenya. Nchi ya Kenya ne yetu twensi na ase Richiko etobwate omonto yo mubweka ore igore ya Richiko yense ya Kenya oyore president didie karanstekeru tokumoira kotien tokumogambi kende yonse akerabwate that authority as the president aba bande bonspi ochakire deputy president pakanchega aga senkaranste no mongi no rege ekenyoro kiage sonso kyanyakoe ntobwate obosibole mboro ukugambigwa amatamusha aya siasa na raya agerire no na mandamanare agenderete Kenya nsababu kingo tabera boiga amatamusha siasa na rara aturusie kurwa somorembe atoire ucha sesei onye ta kurendo bona sa koiguri ingana riri natumia nata naba wakili etu akoreta amandamano tugatene ni koti cheto chonspi Kenya tukarue notice igo twaroche neki na kyoyo moito gochikere kunywa maji na amandamano ari eito eto gwakanya saye mbi yamono na mpaka rero abambacha bagatibiwa bagahukumiwa abana siasa babwenta ko kobe kwasega chunchuko kieri chiko like which court as incitement. All right. Yetorochera se metandao igerekerase abana siasa balia mbabwente ko banonya mbonega bari chinyomba cyabo anga bari chinyomba cyabo ekaro babekerwe ko police cash bail osoba ikibu kotini bairwa bond basokirese lakini asengecho turasa matobe ayege siasa no bumanyi no okumanyana no bukenyomba no bo kabira
na kitotwarire ta matamushi aya kuru na abana siasa ataikwambatana ne katiba. Katiba aseta iyo egoteba buna ntuje tocha somugondo tunyoshambulie asengejo nayo sponsor chi amandamano. Katiba aseta yegoteba na ekero Morara George atete ngo korana amandamano kuru Bosongo ase Bosonge tauni na ya saro tena na no chokora amandamano eyo. Ya eyo no gupima na chinguru. Inyore gasara amandamano epare yenja ababo besane yensaga ase nande nanyore bonega nona tubana na teneni gunsaga nyamataro angechita ikaikomi epare ya korosi lakini bono nega ase ne korosi lilikuwa ramandamano abantu banyamataro bakora amandamano epara njacha korosi epare ne myakire ngabe etato nsa evumbe chande tabantu lakini eliba imukire igoro chitairi chikasambuga epara tarosi ebira kitabyo nsote bya rusuwe sonzo bikare tuga amandamano ngo ikiraniare chinga kigete agera bari babwate chinguru bari babwato bokoreri bayinyora bana yari gosondira aba China babaire chiko company yere pareye igo ya rorete n'abantu banyamataro bari mwanya bantu babatigete ryoka bari bachikoroseri abantu bakuruwe pare kurumate gesonso. Okay. So ekera mandamana ya bete ukwarure bage antanana bagabeke bira kitabinde kurwe para ya gesonso ebinde bigachaga bono omorembe toyo ya beru bya kabisa bono gabo yonko moiraneria mwana siasa tayore igoro yari Richiko ne president yoke taiki ukotini bono iga aba bande bonsipi onyendiri chi system cheto chi structure cha system yeto chi code cheto chigosikwa ekoti eria kero yate na maandamano tabwe ndugutangwa anga abasikali bonse pye bairane tuwe police station gose basoke kuri police station kwenda go escort y'abantu tali basoke kuri police station babegete chikopi ya erioka yakogera abantu manyinga abera apart from the sitting president erabalende exit power arona nairu ase kigambiro senasweru banyora ngorura sobugambe omugambi omosike Uhuru Kenyatta na inche bone tubugekanye ya Richiko is a private citizen munanche de private citizen Uhuru Kenyatta bonega na bagwikibwa se court na rega kuri yo advocate achandigie mokonye gose ariyo mu advocate onda mokonye gose ero monyene anda tenene court lakini ere kerare sitting president ta gotenene dokin. All right. Na tamire ku understanding wakili nonye tuba toboene bwito togo practice sana on freedom of expression, freedom of association. Ekatiba na nebegete some limits o ise wo first step that right. Start no kumene. For example, buna gwate bira about incitement to violence. Onyolenga you are speaking and incitement to violence, propaganda na bekoba hate speech and ethnicity amangana yokole tubo obo kenyomba gosobo kabila so ekatiba nerango chere ya arankie kona yana bekwete freedom lakini ende nabona egwika yara goteinga aiga tubise gwetani go bono mbuya tolende what we do or what we speak excesses na chechi chia tobekira setole bakino nyendirito in a whole tusikubwatia katiba tusike katiba tusike chi guideline chi katiba ntoko nyora challenges tubwate kwa rora America chiwe gichetre sato abasikali baruete eketenge ko kyabwe ko FBI gyo guchunguza bakanda bakenyomba yo mu president yorobo no Biden bakanda ko okoro musako ande bakaboguri amasakaragete echi computer kurwase president ere egasi president njaje to gotei bantu bandamane president yete chetu kuoma nase agende go kanisa gete kuoma no president yete cheti ase omochioso anchire oseke abira yabo alirena obanta aba bachakire kondwania asenge choki president ye nege netena FBI ene institution ebwate chinguru choko okolingo liegento asekene te wetania akore kokona mamincha neki arengere to sakagere so ekatiba igatoete in a nutshell ekatiba netoete the rights
echire Bill of Rights ekatiba netoete fundamental freedoms yoke toete donated to us etoriere to mwando lakini chini niye chitoire ntobwantigo goetania toetani na toto bosibori bwo sasima lakini bona kirochi go ikaso bo sasima oko oende kungaina abantu na kiro sasima tuikoenda nyagetari tuyokoreke eyibono gwetaniri ne katiba kere katiba nani gukwanere igoro ya health yo monto obwenta ko babuya aye kwabero morandia wachiri kungaina abantu na kwenda nyagetari nekebe nago bwenta gusabira gwoka nkwara abasikari mbaso kanisa gete Kisumu bachukurusia abantu bairiro babako babuna basaregete metwe na bairiro ase morandi gete bachibaka na chibesa umuntu irwo umuntu gasibire abekire chinyorora abekire ejo nexus ejo bono tubwati bose bore bwo sazima ejo bono gokorete gento kere ekinyama na kyosibe to monto ne enyororo asali ryoka ondo ruterwa kandagera bwe chafuera cyanga gabu na amasabo moko mokorera abwene ya amasabo naro no kubwendi wa medical attention etakiraba balina abantu babwata umuchando bwobongo yes so eyebono o sasima gwatumekire bobe eke kyaba Kisumuga ntwakiroche some magazeti it was there sante naraiga okorokwa Lea Obiko shabiki mugeni asomorobelyo bwe Richiko korwa chinsemo cha mugonga. Sante sana. Lea was my classmate. Mbia mwana sana baba. Kobolia Wakili. Wakili kindly explain to us, or to me rather, to understand about the right to privacy. Why do you find people barge into your house without your consent and they begin searching? Does the Katiba allow that? Because we have the freedom of privacy. Lea Obiko. Lea Obiko. Okunganjira kerentu bwate risomya lya right to privacy. Digo cha maybe a week ya kabere kururero. Yeah. Okunganjira Lea tingo koiraneria. Yes. Nchen koiraneria karoto go break down a right to privacy yo. Okay. Lakini ase Katiba teanchire timonto go sobo imebwao privacy yao. Lakini bone yenero ya chase libori asorelea. Yeah. Privacy yo gukwana igoro yaye nereriye because privacy igochire diverse. Eyo gwate bo montoso omuchio privacy kikwaboria because omuchio onya kogitete kobegete geita no monto sorioka eyo montare privacy ya attack igakore gento kokuna trespass eyo trespass aya omuskari osoaso omuchio yogitete buya igabwenda okora kento kokune warrant a search warrant all right we kaba identify na ande batebe nkikiabaleta na nkibataita gukora lakini bona singe tukare koenda kobe ense tabwati etasigetie Katiba na machiko na kionde bwensi yago chero kore kiatagete montago soka kurugagu arugagu bona iga toron air a disrupt program a chak buna negenta kurigikira se umobero George ososara osegento kerese nyombeye sawa wakili ndo chenga chinzo cha uche kire chiritua tebania kulende munara igo kubolinga mborori wakili na teba igoro ya 2/3 gender rule taligetiria tali ayoyo agotebanga chinse chinde chikiranire richikeriga asense ya Kenya problem nereri nenchira itugwa kachikura gose no gusiereria basubati gose ne bunge rarite amato asigasi yabo to blame akaruto taligirana 2/3 gender rule tego ikirani gwase Kenya kurugusi akarona Richiko chiwa kuga usina royo ketanya otwaro musubati omo member of parliament or elected usi oya twaro mo member kwe county assembly oyo mubweka musubati wa Richiko
eyune historia se Kenya. Yeah, yes. Chingongo chinde cha Kenya. Batwarira abajumbe. Kwa utwa origereri mo inogaga bogere. Origereri bo Sigisi, origereri bo Busia, origereri bo Ikoyo, ebara abange, origereri bo Kamba, origereri Coast Made. Ababunge bakiru barabaswati. Bono onje koro mu Gusii mwanyagetinge bunanje neribori iri kwamborire kararandiri yo mu Gusii oyo musacho orange naye umongino orange naye umumuro orange naye umoiseko orange naye na intu tigato to chenche birengere bito totena tobwate ribaga ryo gwakera abanyaruka gusaba swati baminto basoe parliament aso gwakirwe kura eye nero yo katuraten 2/3 gender rule na eye onyate gwikerana gwikatuirane ekatiba ekorerwa mabadiliko ali arenge angene egento kerio morindo ori atinda tugutumia rieta morindo ori orenge kabla echikura oyo chitugutugutune chikoti echikinene omorindo ori no bwatenchera etaetemente birogebi erinda abaswati baisana se parliament erinda renchera yo katurairane lakini togende enchera tole bono nabo tokugendera kuratera na bandamano bono sara njenda gotayinta ete bono iga na bandamano abantu bonse bitoimo kitokore iguri 2/3 gender rule. Asante sana wakili. Children, keep off your parents' property. Egine kigambiro kia rureti out. Ngomwe boli bon tatali guchiko nako saba orusoko. Aso mwana wa yamanya ko nikiginga kiae. Your comment on that? In a decision ya ruwe tuno mo judge na ndo mbuya kwa bolire. Kero ya ruwe tuno mo judge itore Gusii. Neki na kiarenge no ni chana bere irange. Etoke ligereti bali abaringoria kusaba wakili. Tuatetorana na kige konachu. Justice sila munyao nere presiding itoga Environment and Land Court. Igana chetena ekeginga ekikebwate libaga diogo sabalibaga omanya konia goborobore mu bwa bwesokoro ancestral land buoka kera nayo kwabo etwe kurwa se sokoro tekino bore mu butata mama gorete ero manyene tabwati bagarinde ryonse yo gusabalibaga bono mwana oye kobone so ekenekina kiana chetwe yewo chikokorora nande kerete ncherende yo korengereria usokoreria ase iga ekena kiegente getangani umujaji uri anachete kia li somi litwa bwaterero a bill of right ne right ya umugako oyo obule mobo sobo igere nyakoe lakini asobo karakari bwaya no gokoreria akagoro bolemo nyanju so nero gorete ne chibasiya so nsababu kyo bwate yo kumutanga koni obule muri bwanya there is nothing to bwate sababu ono nalitu iguri nche naka getenga mpaka the ancestral land. All right. Ancestral land na baruete breakdown ye ruling area ye na bebwate yo ancestral land yo kanero ra boliri bagatokoni bole mu bolibwa oboiborwa bonspi ostokoni otabore tili bagakurwa se family yao. Asante sana wakili, our time is up. Thank you so very much. Asante Fred Oga abombali bagotulire wetra online. Teresa Kemto koroche nsemo cha Moranga mbya mono sana. Jogo wa Kisii asante ninkoroche. Hilda Momanyi mbya mono sana. Clemi Dayo asante na wali mwensi mwatumachi ujumbe wetra senjira mitandao asali watu wakangambia mono. Ndono kugena nga tumejifundisha mengi article 23 of the constitution igoro yebigambero amona bill of rights no bwene bwite twarana na kibigambero chinsa chinde bira bikobeka mangana ababoronge anna kibiko uphold na ende bya nyara koba biko enforce this bill of rights mbia mono sana wakili na nchina ya somire personally no mancho moligeria asomire through the questions baboliri geiga abangi nabanchi Richiko ande baboliri bintu kabisa birase Richiko. Thank you so very much. Ntochi togendera na ende alamisi ego chekranya sara anchiro mwakili ito na intu atu anchire na aya guanchiro maitana bara atu anchire tonyore ngai noru walete. It will be very sad tigato saberene afya egera ende tumira na Richiko li alamisi wakili. Thank you so very much okwenda sikiba kiao tunakutakia mazuri. Thank you tuale Richikoligia botambe nigotoko ba noyo minto Brighton asumuro buli bwensa ke Jumatatu waikalituko lya Ijuma na ikaroto break it down kera lituko ngangito chitwa kwanera senkwane nene
ane asemesa yensakia igona kwa niaba yo Minto Brighton Makoli ngwa kangambia mono asoko bana intukuru 12 mpaka bono igachiko chikoraga chinsa isato chabona mambia ntoko mwebe producer ito gotobeka gwatonyora maliogia mone chibicha maridadi kabisa nigakuru kwa Joshua Auta kwa niaba yao naye kwenekia muno murobeli oyo obeire a success tunagufulia kofia na ende tugwakira ngambia mono kigima gendera kuligereria Ndizi TV Nero once bomusi inchini gonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter.